nakatingin. Okay. Tumutulog pala dito. Off mo daw muna ang mixer, Bert. Off ka mixer. Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos. Novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here, mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Give Thy us this kingdom day come, our thy will be daily done on bread, earth and as it forgive is us in our heaven. trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Aso ulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautoban sa imong kabutan. Naatamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian minan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad.
Day kaming mabibirikan kung hindi ika mamumuto na Ama. Sa sae mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mo mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Holy ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Martes, unsing simana kan ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga masentensyons, siya po ang mga minasunod. Mga pasasalamat, dulot kan mga minasunod, Gigi Buhati, Nunez family, Mosa family, Rialo family, Georgina Destora, Mr. and Mrs. Marlon Istahareja and family. For special intention, for Josein, dulot kan Arabia and Alacar family, for St. Jude in St. Anthony of Padua, dulot ni Raquelin Balde, for St. Jude in St. Anthony of Padua by Ronald Bihak, and by Anonymous of Ginobatan. For eternal repose of the following souls, Giselle, dulot ni Mayra Buela, Emily, dulot ni Salve Gapayaw, Pelikula, Francisco, dulot kan Flores family. First death anniversary of Oscar, Trinidad, Michael, and All Souls, dulot kang Lusuegro, Nida, and family. Carlos Jr., Gabriel, dulot kan Aguilar family. Erlinda, dulot kan Arienda and Año Nuevo family. Romeo Sr. and All Souls, dulot ni Lourdes Betaras family. Eulalia, dulot kan Nunez family. Fredo Bonifacia, dulot kan Bunganay family. Pablo Jr., dulot ni Nuneliza Soto. Dagdag po sa eternal repose of all the souls, Jolie Pearl, dulot kan Lumabi Meraflor family.
Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos para sa pagpuon. Pagkamuot sa kakurangan at banwan sa iyang tinipon ngunyan. Umawan asin sa mahon ang Diyos ang langit nun. Umawon awitan ang kakurangan, gabos na banwan. Iukya sa ilog na kinaban, ang Diyos nakakalalan. Ang Diyos nakakalalan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa mga aldaw na ini kan simana, binabasa ta an sermon kan kagurangnan sa bulod. Kasuhapon, asin ngunya na aldaw, saro sana an mensahe niya, mamuot sa kapwa. Punantaan selebrasyon sa pagsiyasat kan sa tuyang mga puso. Ginigirumdum ang mga pagkakataon na daikita namuot o nagkulang sa pagkamuot o nagsobra sa pagkamuot. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugaying danguga ang samong mga pakimaherak. Asin hulit akon mayo ka, an kaluyahan nin tawo mayong mahahaman, danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya. Tanganing sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaugmami ika sa buot asin sa gibo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hemateon po niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa enot na surat na libro nin mga hade. Pagkagada ni Naboth, ang kagurangnan nagsabi kay Elias na tesbita, lakaw asin sa baton mo si Ahab na hadi nin Israel, nangunyan yaon sa Samaria. Maduman siya sa ubasan ni Naboth, ubasan na sa iyang sinamsam. Ini ang sabihon mo sa iya. Ang kagurangnan nagsabi, pakatapos na sa imong ginadan, sa imo pang sinamsam, huli ka ini ang kagurangnan nagsasabi, sa lugar na ang dugo ni Naboth, dinila nin mga ayam, didilaon man kan mga ayam ang sa imong dugo. Si Ahab nagsabi kay Elias, nakuamo ako o sa kuyang kalaban? Si Elias nagsimbag, opo, nakuata ka. Ninhuli taginibo mo ang maraot sa atubang nin kagurangnan, magdadara ako nin karatan sa saimo. Tutunawon ta ka, pupuhuon ko ang gabos na lalaki sa pamilya ni Ahab, oripon o bakong oripon sa Israel. Ang sa imong harong gigibuhon kong arog kan harong ni Jeroboam.
aki ni Nibat, asin arog kan harong ni Baasa, aki ni Ahiya. Huli ta pinaanggot mo ako, kan an Israel darahon mo sa pagkasala, laban ki Jezabel, nagsabi man an kagurangnan. Kun saro, si Jezabel kakakanon kan mga ayam sa distrito nin Jezreel. Kun saro, nagikan sa pamilya ni Ahab magadan sa banwaan, kakakanon, siya nin mga gamgam sa langit. Sa katunayan, mayo ni nakaginibo nin karatan sa atubang nin kagurangnan. Siring ki Ahab, na pinagsotsotan kan sa iyang agom na si Jezabel. Marauto na gayo ang ginibo ni Ahab, kan magsamba siya sa mga anito. Siring kan ginibo kan mga Amoreyo, na pinahali nin kagurangnan, pag-abot kan mga Israelita. Kan inimadangog ni Ahab, ginisi niya ang sa iyang gubing asin nagbado nin sako, nag-ayuno asin nagkaturog sa sako, saka naglakaw nin luway-luway. Ang kagurangnan nagsabi ki Elias na tesbita, nahiling mo si Ahab na nagpakumbaba sa atubang ko, hulita siya nagpakumbaba sa atubang ko, dai ko ipapadara ang karatan sa panahon niya. Ipapadara ko sa iyang harong sa mga aldaw nin sa iyang mga aking lalaki. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahera ka kagurangnan ta kami nagkasala. Mahera ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Kaheraki ako o Diyos, huli ta ika maheherakon, huli ta ika maugayon. Paraa ang sakong kasalan, hugasi ako kan sakong karatan, linigi ako kan sakong kasalan. Mahera ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Midbid ko ang sakong mga kasumbikalan, asin ang sakuyang kasalan, danay na uya sa atubang ko. Laban sa imo sana ako nagkasala, an maraot ginibo ko sa imong atubang. Mahera ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Matanos ang paghatol mo sako, dai nasa sala ang pagpadusa mo sako. Sa karaatan ako namundag, asin sa kasalan, ipinangidam ako kan sakuyang ina. Mahera ka, kagurangnan, ta kami nagkasala. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi, itinukdo sa Indo na ini ang tugon. Kamutan mo an sa imong kapwa, asin kaungisan mo an sa imong kaiwal. Ngunyan sinasabi ko sa Indo, kamutan nindo an sa indong kaiwal. Ipamibi an mga nagpapasakit sa Indo. Ini maipapahiling, ini magpapahiling na kamo mga aki kan sa indong ama sa langit, na nagpapasaldang kan aldaw sa mga maraot, asin sa mga marhay, asin nagpapahulog nin uran sa mga matanos, asin sa bakong matanos. Kung kamo namumuot sana sa mga namumuot sa Indo, ano pang balos ang hinahalak nindo? Bako daw na ginigibo man iyan kan mga parasingil nin buwis? Kung kamo nagpapahiling nin marhay na buot sa sadiring tawo sana, anong ginigibo nindo na lain sa iba?
Bako daw na ginigibo man iyan kan mga pagano. Kaya, magpakamarhay kamo, huli ta marahayon an sa indong Ama sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa satuya pong mga relasyon, igwa kitang sarong element na hinahanap para masabi ta na ang relasyon maugma, satisfying, magayon ang relasyon. That element that we're looking for is called reciprocity. Reciprocity. May balos, may balik. Halimbawa, pag mabuot sako, mabuot man ako. Kung tabangan ako, dahil nagpapasalamat ako kan tabang, tatabangan ko man. Kung i-greet mo ako sa dalan, i-greet ta ka man. Mahalaga po ini. Parte ini kan sa tuyang social etiquette. Parte ini kan common good. Magayon pag ang tawo nagigibo nin marhay, binabalusan nin marhay. Iyo po ini an normal na daloy kan mga human relationships. Nothing wrong with that. In fact, dahil kan reciprocity, pag binalus-balusan, nakakatabang po ini to build communities, build friendships, build trust. Kaya, pag may naggibo sa imo nin marhay, balusan man nin marhay. Pero ang ebanghelyo tapo ngunyan, mas hararom an hapot. Sabi ni Jesus, paano kung dai ibalik? Paano kung dai ka balusan? Paano kung nagtao ka nin pagkamuot, day ka binalikan nin pagkamuot? Nagmabuot ka, bakong mabuot sa imo? Nagpatawad ka, day man na-appreciate so pagpapatawad. What happens when the other person does not respond in the way that you hope? Nagunat ka nin takyag, pero daiman inabot an sa imong kamot. Digdi an challenge kan ebanghelyo ngunya na Martes. Kasugpon po ini kan kasuhapon. Kunyaon po kamo kasuhapon sa misa, binasa ta sa earlier part ka ini kan Sermon on the Mount. Kasuhapon sabi niya, do not resist evil. Kung gibuhan kanin maraot, dai magbalos. May kasugpon ini. Ngunyan naman ang sabi niya, love your enemies and pray for those who persecute you. Padabaon ang kaiwal, asin ipangadji ang mga tawong nagpapasakit sa imo. Dipisilon na nga ni so kasuhapon, na dai mag-resist sa evil, dinagdagan pa ni Lord. Garo imposiblihon man ini kagurangnan. Nata man tapadabaon ko ang kaiwal ko, nata tapadabaon ko ang nakakulog sa kuya. Why should I pray for someone who has treated me unfairly? Ipangadji ko na lang sa mga tawong tataong magmidbid kan karahayan ko, nata ipangadji ko ang mga tawong dai nakaka-appreciate sa ko. Itutok ko na lang ang sa kuyang atensyon, sa ka-energy, duman sa nagbabalik kan pagkamuot ko. Why, Lord? Yaon sa Ebanghelyo ang simbag. Sabi niya, dahil arog ka ini mamuot ang sa tuyang Ama sa langit. You love your enemies and you pray for those who persecute you, dahil arog ka iyan mamuot ang sa tuyang Ama sa langit. Magayon ang imagery na tinaon ni Jesus. Bako daang ang Diyos, pag minapasaldang kan aldaw, liniliwanagan ang mga marahay, pati ang mga bakong gayong marhay. Those who are good and those who are not so good, they both receive sunshine. Day man po namimili ang Diyos na, ika, maraot ka, di ta kapasaldangan mo niya na aldaw.
Ang Diyos pag nagpahulog nin uran, bakong selective. Pag nagpauran, uuranan gabos. Pati sa mga daing nagpapasalamat, pati sa mga daing nagsisimba, so daing nagkukumpisal, sa mga paramudahon, sa mga utikon, gabos yan, uuranan. Gabos yan, tatawan grasya, gabos yan, aki niya. Magpasalamat o dai, aki taka. Kamutan mo man ako o dai, magpangadji man o dai, aki taka. In other words, when God loves, He doesn't just love those who love Him. He does not only bless those who thank Him. Rather, He continues to love and bless even those people who ignore God. Iyo po ini ang mensahe kan ebanghelyo ngunya na aldaw. Iniimbitaran kita kan mahal na Dios to love like the Father. Iyo man sana po ini ang sulamenteng mensahe kan bilog na ebanghelyo. Kadakol kan mga istorya sa ebanghelyo na iyo man sana ini ang mensahe. You remember the story of the prodigal son? Iyo man sana ini ang mensahe. You remember the story of that ungrateful servant na pagkatapos siyang patawadon kan amo, da itataong magpatawad kan kapwa lingkod. Iyo man ini ang mensahe, parihas man sana ang mensahe, saro sana. Love people the way that God loves them. And how does God love people? By loving everyone, not selective. Kaya iyo po itong yaon sa katapusan kan ebanghelyo, sabi niya, magpakamarhay dahil ang Diyos marhay. Baka po mas ma-appreciate nindo sa English, ta iyo ang memorize ta. Be perfect just as your heavenly Father is perfect. Ang sinasabi po kan kagurangnan is the perfection of love. What is perfection of love? Paano masabi na ang pagkamuot mo naging perfect na? Nagiging perfect ang pagkamuot pagdain na siya nakadepende sa balos. Pagkaya mo nang mamuot na dain nagahalat nin reciprocity, then your love has become perfect. Pag ang pagkamuot mo, tatao nang magsabi na, papadabaon ta ka, dawaday mo ako padabaon pabalik. Pag ang pagkamuot mo, tatao nang magsabing, pinapatawad ta ka, dawaday ka maghagad nin tawad. Pag ang pagkamuot mo, tatao nang magpili kan ikakarahay, dawa kan kaiwal mo, your love has been perfected. This is what we call perfection of love. Asin sa inta ini pinakanahiling na malinaw sa krus. On the cross, Jesus demonstrated for us this kind of love na dawa pigtutuyak-tuyak si Jesus, dawa pinagtios, dawa pigreject, dawa pinako. Ang sabi lang kan kagurangnan, Father, forgive them. Perfection of love. Be perfect, just as the Heavenly Father is perfect. Kung ang Diyos, arog ka inimamuot, sabi ni Jesus, kamu man, arog man kamu dapat ka inimamuot. Iba man ang standard kan kinakban. Ang kinakban nagsasabi, magbinalus-balusan lang kita. Magibo lang ako nin marhay, kung gibuhan mo ko nin marhay. Sabi ni Jesus, ilangkaw ang standard. Ang standard ta, standard kan kahadean nin langit. Sa kahadean kan Diyos, bakong arog ka ini. Duman, inot kang mamuot, na daing naghahalat tin balos. Dear friends, perhaps the Lord is inviting us today to examine the way that we love people. Kamusta po kitang magpadaba? Tibaad igwa pong sarong tawo sa buhay ta na pinunduhan ta ng ipangadji. Abo ko nang ipangadji ang tawong iyan. Marauton. Could you pray for that person again today? Baka igwang sarong tawong habo mo ng padabaon, tapirmi kang dinidisappoint kang tawong ini.
Perhaps the Lord is inviting you, try again, love again. Day taman po inikayang ayuson, ngunyan, tulus-tulus. Day taman inikayang ayuson na kita lang, na daing reconciliation duman sa ibong nalado. But maybe this afternoon, He is taking us to take just one small step. Whisper a prayer for that person that you find so difficult to love. Patawadon, butasan na iyan na kulugbuot na haluyon ng tigkakaputan, na magpadagos na magin mabuot, magin pasensyoso, magin marahay na tao, dawa dai ka na-appreciate, dawa mayong balik. Ipangadjik ta po sa misang ini na makanood kita kung paano mamuot. Mamuot, siring kan pagkamuot kan Diyos. Namumuot sa gabos, dai namimili, dai naghahalat nin balos. Tabangan lugod kita kan mahal na Diyos. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios namimibi kami, nahulikan kakanon kan mga atang, asin hulikan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo an kamugtakan nin tawo. Magtugot ka na dai magkulang ang tabang kan mga ini sa samong mga hawak asin kalag. Huli ki Kristo samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tawo. Hasinan pinadusahan nin katanosan, sa pagkaherak, tinubos mo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan mga anghel asin mga banal, makasanong lugod sa indaan sa mong mga tingog, maludok na nagpapahayag nin pagtubod na nagsasabi. Sa imo kamurawayan
Kagurangnan ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Sining man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkakatan mo, kagurang na ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag sa kunang ikaw magtatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinio na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Antonio de Padua, asinan gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tuyang maestro. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa araw-daw, itaong mo sa moyang-moyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa moya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot.
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa panahon niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu, namumuot sa kapwa, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kang kinaban. Kalaki kami, Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kang kinaban. Kalaki kami, Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kang kinaban. Tawi kami, ni katuninongan. Uya si Yesu Kristo, ang pagkamuot na ipinako sa krus. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramento itinusay sa pagpapanagan sa imong simbahan.
sa imo kamurayan. Mamibi kita. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasararo sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, hasinan Aki, hasinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kita, kamutan an kapwa. Salamat sa Diyos. Thank you, almost Holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, triune yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we implore, oh, teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord to lead us all to the path of life in simplicity, humility, and joy. To the path of life in simplicity, humility, and purpose.